זאלבע דף סמך בית עמוד בית, towards the bottom, אמר רב. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, נאמען די חודש שליח sponsor רבי צבי די פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זרעי זישע ברב משה אירי עליו השלום. ס'איז בערך זיבן אדער אכט שורות פון אונטן, אמר רב. מ'גייט ווייטער רעדן וועגן פארשידענע סארט פייגלעך, similar צו די שמועס מ'האט געהאט יעצט, איינס איז מותר און איינס איז אסור. אמר רב, שביר אנדרפטה, שרי, די פייגל וואס הייסט שביר אנדרפטה איז מעג מען עסן. פירוז אנדרפטה, וואס הייסט מען דערפון אביסל א אנדערע נאמען, אסור טאר מען נישט עסן. וסימניך נישט קיין ראיה. די סימן צו דעם וועלכע איז מותר וועלכע איז אסור, פירוז רשיעי, ס'געווען א famous רשע וואס האט געמאכט צרות דעמאלס פאר אידן, האט געהייסן פירוז, ממילא דער פירוז אנדרפטה איז דער וואס איז אסור, דער שביר וועט בלייבן מותר. אמר רב הונא, בוניא שרי, די פייגל וואס הייסט בוניא איז מותר, מעג מען עסן, פרווה אסור, דער וואס איז פרווה, דער וואס הייסט פרווה איז אסור, וסימניך, אז פרעה, די פרווה איז אסור, פרווה אמגושא, ס'געווען א כישוף מאכער וואס האט געהייסן פרווה, פרווה, און ממילא ווייסט מען אז א כישוף מאכער איז נישט גוט. ס'דא די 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 דער כישוף מאכער ווערט דערמאנט אין מסכת יומא דף ל"ה עמוד א', ער האט דארט ער האט געצאלט צו א room אין די בית המדרש לשכת בית הפרווה, ער האט גע sponsored, ער איז געווארן א שטיקל בעל תשובה און ער האט גע sponsored דאס, ער האט אויפגעגעבן זיין כישוף שטייט אין די ראשונים, ממילא איז ער געווארן כשר, אבער אונז האבן דא א היכי תמצא, א מאכל וואס איז פרווה, מען קען עס נישט עסן נישט מיט מילכיגס און נישט מיט פליישיגס, מיט גארנישט, יא א פארעווע פייגל, מען קען עס נישט עסן מיט גארנישט, אין ספר נתיבות ההלכה אויף כשרות ברענגט ער, אמאל איז דער חפץ חיים געווען ביי איינעם, איינגעשטאנען ביי איינעם, און די קליינע מיידל קומט אריין מיט זאלץ, און זי רופט אויס צום חפץ חיים, די מאמע האט געזאגט אז די זאלץ איז פארעווע. זאגט דער חפץ חיים, זאג פאר די מאמע אז ביי אונז זאגט מען אז זאלץ וואס איז פארעוו, איז דא סיי מילך און סיי פליישיגס אריינגעמישט, ווייל עס איז פארעווע, ווייסט מען ס'איז פאר ביידע, so יעדער feel comfortable. רוב זאכן כלים, רוב שאלות פון כלים וואס מען פרעגט ארויף איז פארעווע כלים וואס מען האט by mistake גענוצט מיט מילכיגס by mistake גענוצט מיט פליישיגס, די מילכיגע ווייסט מען אז ס'איז מילכיג, די פליישיג ווייסט מען ס'איז פליישיג, די פארעווע we have a issue. אמר רב פפא, די פייגל וואס הייסט מרדי זאגט, די פייגל וואס הייסט מרדי זאגט אין ואוכל עסט, ער שטייט אין מרדי, די פייגל וואס הייסט מרדי זאגט ואוכל ער עסט און ער שטייט, שרי איז מותר צו עסן. סגיד ואוכל ער ביקט זיך און ער עסט, in other words I guess ער בייגט זיך אראפ אזוי, אסור איז עס אסור צו עסן. וסימניך צו וויסן אז דער וואס ביקט זיך איז דער וואס איז אסור, ווייל תשתחוה לאל אחר, דער וואס ביקט זיך איז נישט כשר. אמר שמואל, שתיא חמרא, דער פייגל וואס הייסט שתיא חמרא, דער וואס טרינקט וויין, אסירא איז אסור. וסימניך שתויי יין, פסולין לעבודה. זעהן מיר אז דער וואס טרינקער איז אסור. ואמר שמואל, מזגא חמרא, אסירא, דער וואס גיסט וויין איז אסור צו עסן. מ ס ג עמוד א', בת מזגא חמרא, דער טאכטער פון דער גיסער פון וויין, שריה איז מותר, וסימניך, יפה כח הבן מכח האב, דער טאטע איז אסור, דער מוזג איז אסור, דער בת מוזג איז מותר, זעסטו אז יפה כח הבן מכח האב. אמר רב יהודה, שקיטנא, sorry? ס'איז א סימן, again, יעדער, ס'איז נישט קיין ראיה. א קינד, ס'איז א מיידל מיט א זון, אבער על כל פנים די טאטע איז דער וואס איז אסור, די next די offspring איז מותר. אמר רב יהודה, די פייגל וואס הייסט שקיטנא האט דריי מינים, ס'איז דא דריי אנדערע סארטן, ס'איז דא אריכי שקי וסומקי שריא, ס'איז דא וואס האבן לאנגע פיס און זיין בויך די גוף איז רויט, און דריי זאכן נאכאמאל, אריכי שקי וסומקי ס'איז רויט, שריא איז מותר. ס'איז similar צו די פלאמינגא. ביי די פלאמינגא פייגל ס'איז רויט, עס האט דינע לאנגע פיס. וסימניך צו געדענקען וועלכע דאס איז, מרמזא, ער האלט זיך פאר א עוף טהור, even though די פיס זענען לאנג און די פיס זענען מותר, דאס איז די פייגל וואס איז מותר. גוצא, טאמער ס'איז קורץ, וסומקא, ס'איז רויט, אסירא איז עס אסור. וסימניך די סימן איז, ננס, פסול, א midget איז פסול צו טון די עבודה, ער איז considered א בעל מום, אזוי אויך די פייגל מיט די קורצע פיס איז considered א בעל מום. וואס וועט זיין צו זיין in between? אריכי שקי האט לאנגע פיס, וירוקא און איז גרין, אסירא איז א אסור. וסימניך, אונז האבן געלערנט אויבן א פייגל וואס איז אריינגעפאלן אין אויוון אריין, אריין אין פייער, אויב די בויך איז געווארן ירוק און גרין, פסולין איז עס פסול, אזוי אויך דער פייגל מיט די גרינע color עט זיין פסול, עט זיין טרייף. אמר רב יהודה, שלח, זה השואל דגים מן הים, וואס איז דער פיש, וואס איז דער פייגל וואס הייסט שלח? דאס איז דער פיש, דער פייגל וואס שלעפט ארויס פיש פון די ים. היינט אין ארץ ישראל קען מען אויך אסאך מאל זען ביי פארשידענע וואסערן, lakes I guess, איך געדענק נישט ביי וועלכע איך האב מ'האט עס געזען, אבער עס קען אזוי ווי hover ן אזוי ווי א helicopter בערך 20 פיס above די וואסער, looking down, ממש ווי א helicopter אויף איין פלאץ, and all of a sudden dive ט ער אראפ און קומט ארויס מיט א פיש אין מויל. דאס איז דער שלח, מ'קען עס זען היינטיגע צייטן, it's still around. די חפת שהודו כפות, ס'האט אזוי ווי א קרוין וואס קען ליגן, it's doubled up, and ווען ער וויל it picks itself up, so אזוי ווי א flap, א קרוין, ס'הייבט זיך אויף as needed, פאר דעם הייסט ער אזוי, ס'הייסט folded, די חפת אזוי ווי צוזאמגעלייגט, הודו כפות, די קרוין, די שיינקייט איז folded, ס'איז צוגעבינדן דארט. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, די חפת שהודו כפות, דאס איז די קרוין איז folded, וזה שהביא שמיר, דאס איז די פייגל וואס האט געברענגט די תולעת, די ווארעם, לבית המקדש ווען מען האט געדארפט שניידן, די גמרא זאגט דארט אשמדאי די גאנצע מעשה, א פייגל האט געברענגט די ווארעם, מען האט נישט געמעגט נוצן קיין אייזן פאר די שטיינער, דער פייגל האט גענוצט די, האט געברענגט די ווארעם און די ווארעם האט דורכגעשניטן די שטיינער. רבי יוחנן כי הוה חזי שלח, ווען ער האט געזען די פייגל, אמר האט ער געזאגט, אויסגערופן די פסוק פון רוב התרגשות משפטיך תהום רבה, די אייבערשטער'ס געזעצן קומען אן אפילו ביז טיף אין תהום אריין, זיי, ער ברענגט צו דארטן whatever ס'איז צוגעגרייט ביי די פיש צו עסן פון די שאלאכץ, די שאלאכץ גייט און כאפט זיי ארויס, די אייבערשטער האט אינזין אפילו טיף אין די וואסערן צו געבן פאר די שאלאכץ. כי הוה חזי נמלא ווען ער האט געזען א ווארעם, א bug, אמר האט ער געזאגט צדקתך כהררי קל, אפילו פאר די קליינע bug זארגט ער זארגט ער זיך אויכעט, אזוי ווי ער זארגט זיך פאר די לייב זאל האבן צו עסן, זארגט ער זיך פאר די bug as well. אמר אמימר, לקני ובטני שריין, שריין, די פייגלעך וואס הייסן לקני ובטני זענען מותר, שקנאי ובטנאי, מקום שנהגו לאכול אוכלין, די שטעט ווי מען האט זיך געפירט צו עסן די שקנאי און בטנאי מעג מען עס ווייטער עסן, מקום שנהגו שלא לאכול, אין אוכלין טאר מען עס נישט עסן, יעדער זאל זיך פירן אזוי ווי מען האט זיך געפירט ביי זיי. פרעגט מען א נייע זאך, כשרות, א זאך טאמער ס'איז כשר אדער טרייפה, אטו במנהגא תליא מילתא, really ס'ווענדט זיך וויאזוי מ'פירט זיך, זאגט די גמרא ענד יא ולא קשיא ס'נישט קיין סתירה, הא באתרא דשכיחי פירות ואזניו, דא רעדט מען וועגן א פלאץ וואס ס'איז דא אסאך פירות און אוזניות, ממילא דארף מען חושש זיין קען זיין ער איז פון יענעם מין, הא באתרא דלא שכיחי פירות ואזניו, ממילא קען מען רואיגערהייט עס עסן, ס'איז no issue דערפון, ווייל מ'ווייסט אז ס'נישט דא די טרייפענע סחורה. אמר אביי, די פייגלעך וואס הייסן קיאי וקקיאי איז אסירה זענען אסור, די פייגלעך וואס הייסן קקיוסה שריא איז מותר. במערבין, מלכא עילויה אויף די קקיוסה האט מען אין ארץ ישראל געזאגט אז ס'איז א עוף טמא, נישט נאר מספק נאר מ'האט געגעבן מלקות אויף דעם, ס'איז א ודאות'דיגע טרייפה, וקרי לה תחפושא, מ'האט עס גערופן מיט א אנדערע נאמען. תנו רבנן, תנשמת. שטייט אין פסוק תנשמת מיינט דאס בבות שבעופות, א פייגל וואס הייסט בבות. אתה אומר בבות שבעופות, דו זאגסט ס'רעדט וועגן די בבות פון די פייגלעך, או אינו אלא בבות שבשרצים, ביי די שרצים איז אויך דא תנשמת. און ס'קען זיין דאס איז די בבות פון די מוראשקעס, ווער זאגט ס'רעדט זיך וועגן די תנשמות פון די פייגלעך, פון די אמרת צא ולמד משלוש עשרה מידות שהתורה נדרשת בהן, אונז ווייסן דאך ס'דא א כלל, א ברייתא מיט די דרייצן וועגן ווי אזוי מיר לערנען, דבר הלמד מענינו, קוק ווער זיינע שכנים זענען, במה הכתוב מדבר, בעופות, מ'רעדט וועגן פייגלעך, אויב אזוי אף כאן בעופות, פרעגסט מיך אפשר מיינט עס די שרצים, מ'רעדט וועגן פייגלעך, איז עס די תנשמות פון די פייגלעך, נישט פון די שרצים. תניא נמי הכי, תניא נמי האבן אזוי אויך געלערנט גבי שרצים כהאי גוונא, ממש די זעלבע שמועס. תנשמת וואס שטייט אין פסוק, בבות שבשרצים. דאס איז די בבות פון די שרצים. אתה אומר בבות שבשרצים או אינו אלא בבות שבעופות. אמר צא ולמד משלוש עשרה מידות שהתורה נדרשת בהן, דבר מה הלמד מענינו. במה הכתוב מדבר וואס רעדט מען דארטן וועגן די פסוק? בשרצים וועגן די שרצים. אף כאן בשרצים אזוי אויך דא רעדט מען אויך וועגן די שרצים און נישט וועגן די פייגלעך. אמר אביי, בבות שבעופות, די פייגל וואס הייסט בבות איז די פייגל, די בבות פון די פייגלעך איז קופיף, ס'איז אדער א bat אדער א owl, איינע פון די פייגלעך. בבות שבשרצים איז קורפידוא. אמר רב יהודה, קאס, שטייט ביי די פייגלעך קאס, זי א קוק. רחם, זי שרקרק. פארוואס הייסט עס שרקרק? ער האקט אזא sound, אפשר מיינט עס א פייגל וואס וואס קלאפט אריין אין א woodpecker. על כל פנים ווען ער מאכט די גרידער sound עס אזוי ווי שרקרק די סארט sound, ממילא רופט מען אים אזוי. אמר רבי יוחנן, למה נקרא שמו רחם, כיוון שבא רחם באו רחמים לעולם. היות ס'איז דא, ער קומט זעט די פייגל ס'איז like א sense, האט א sense פון רעגן, אזוי ווי מענטשן וואס האבן צובראכענע ביינער אסאך מאל קענען וויסן פארדעם אז ס'גייט קומען א רעגן, ווען דו זעסט די פייגל איז עס א גוטע רחם, ס'איז א רחמנות און מרמז אויף רעגן, זאלסט וויסן ס'גייט אנקומען, נאך אביסל גייט רעגענען. אין ארץ ישראל איז דא א פלאץ וואס הייסט אגמון החלה, ס'איז דא פייגלעך פון Europe, מיליאנען פייגלעך יעדע יאר migrate ן צו אפריקע during די ווינטער, זיי stop ן אין ארץ ישראל, זיי קומען אראפ דארטן, ס'איז א, כ'בין געווען דארטן, ס'איז א מורא'דיגע sight צו זען. ס'איז כדאי צו פארן, ס'איז גאנץ הויך ארויף, אגמון החלה הייסט עס, so ווען זיי קומען ווייסטו אז די ווינטער איז אויפן וועג, ס'גייט שוין באלד אנהייבן צו רעגענען, די צייט איז שוין באלד צו רעגענען. אמר רב ביבי בר אביי והוא דיתיב אעמודא ועביד שרקרק, ס'דווקא אויב ווען איז א סימן צו רעגן, נאר טאמער די פייגל זיצט אויף עפעס און ער מאכט די קול. איגמירא דיהיב אסוף אארעא, טאמער וואלט ער געווען אויף די ערד ושריק און ער וואלט געהאקט די sound, אתא משיחא וואלט משיח בן דוד געקומען, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אשרכה להם ואקבצם, די שריק איז א סימן אז די אייבערשטער גייט צוזאמנעמען די קיבוץ גליות, משיח גייט שוין אנקומען. אמר ליה רב אדא בר שימי למר בר רב אידי, והא ההוא דיתיב בי כרבא, פון א מעשה מיט דער רחם וואס איז געזעצן אין א אויסגעאקערטע פעלד ושרק און האט דארטן געמאכט די noises, לכאורה איז דאס א סימן פון ביאת משיח. ואתא גלל אפסקיה למוחיה, עס איז געקומען א גרויסע שטיין, א גלל, I guess פון waste פון א animal, און ס'האט צושמעטערט זיין מח. so אויב אזוי איז משיח נאכנישט אנגעקומען, so וואס זאגסטו דאס איז א סימן פון משיח? אמר ליה האט מר בר רב אידי געענטפערט צו רב אדא בר שימי, ההוא בר ידא הוה, ער איז געווען א שקרן, ער איז געווען א ליגענער, ממילא איז אים געקומען מיתה, ער האט געזאגט ליגנט האט אים דער שטיין געהארגעט, ער האט געוואלט איינרעדן די עולם אז משיח איז שוין דא, אבער פאר דעם איז ער געהארגעט געווארן, טאמער גייט ער זיצן און האקן, דאמאלס וועט מען וויסן אז משיח איז דא. תנו רבנן, עורב זה עורב, דער שווארצער פייגל וואס איז known אלס די עורב, די raven. את כל עורב, דער כל קומט מרבה זיין נאך א מין עורב, להביא עורב העמקי, ער איז אויכעט טמא, למינו קומט מרבה זיין נאך עפעס, להביא עורב הבא בראשי יונים, אזוי ווי מ'וועט שוין זען וואס דאס מיינט, אמר מר. עורב זה עורב, אטו כמן קאי, די עורב, די, די מיינט אז עס איז דא אויפן טיש, imagine, די מיינסט מ'איז געזעצן אין בית מדרש און די פייגלעך זענען דארט געווען, וואס מיינט די פסוק צו זאגן עורב זה, לכאורה רעדט מען וועגן א רעגולער עורב. זאגט די גמרא אלא אימא, זאג עורב זה עורב עיקמא, ס'איז די שווארצע עורב, וכן הוא אומר אזוי אויך שטייט אין פסוק, קווצותיו תלתלים שחורות כעורב, זעהט מען אז די סתם עורב וואס מ'רעדט וועגן, רעדט מען וועגן די שווארצע, העמקי איז חיוורא די ווייסע. וכן הוא אומר ביי די נגע צרעת שטייט ומראהו עמוק מן האור כמראה חמה, חזל האבן געזאגט ס'מיינט אזוי ווי די אויסזען פון די זון העמוקה מן הצל וואס איז lower פון די שאטן, אזוי אויך זעהן מיר אז עמוק מיינט עפעס א ווייסקייט, so דער ווייסע עורב איז די עורב העמקי, נאך א וועג צו זאגן די ווייסע עורב. ועורב הבא בראשי יונים אמר רב פפא לא תימא דאתא בריש יוני, אז זאג נישט אז ס'קומט אזוי ווי אין front פון א גאנצע סטאדע like די leader פון די group פון יונים, אלא דדמי רישיה לדיוני, זיי פליען נישט צוזאמען, נאר זיין קאפ איז similar צו די קאפ פון די יונה, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening. צו האלטן די גמרא דף ס"ג עמוד א', towards the bottom, תנו רבנן, אפאר שורות פון אונטן, תנו רבנן בערך 10 שורות פון אונטן, תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, מיין חודש'ליכע sponsor, רבי צבי דער פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי עזריה זישע בר' משה אירי עליו השלום. און נאכאמאל אפשר כדאי צו דערמאנען, בארדיטשוב וואלט געמאכט א עסק פון זיך צוזאמקומען יעצט האלב נאך 10 ביינאכט נאך א תענית, ס'איז א שיינע עולם דא און greatly appreciated מ'זאל נישט רעדן צום וואנט, סיי די online סיי די in person, special guests וואס זענען געקומען, די אייבערשטער זאל העלפן, די אייבערשטער זאל זיי צוריק באצאלן, און שוין. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, הנץ, איינער פון די פייגלעך, זה הנץ, it's the famous נץ, די famous פייגל וואס יעדער איינער ווייסט וואס ס'איז. למינו שטייט עפעס we're adding something more, עפעס א cousin צו די נץ, להביא את בר חיריא. האט שיע דא געפרעגט, מאי בר חיריא, וואס איז דער עוף טמא מיט דער בר חיריא, וועגן וואס רעדט מען וועגן? אמר אביי, האט אביי געזאגט, דאס איז שרינקע, אין זיינע צייטן was known what עס איז, וואס דער שרינקע פייגל איז, so דאס איז דער cousin פון דער נץ. אבער רש"י פרעגט, פארוואס דא פרעגט נישט די גמרא, איז די נץ דא אין front פון אונז? נעכטן האט מען עס געפרעגט ביי די אנדערע סארט פייגל, האט די גמרא געפרעגט ביי עורב זה, פרעגט די גמרא אטו כמן קאי, עס שטייט דא עפעס פון די points צו די פייגל, פארוואס דא ביי די נץ פרעגט מען נישט די קשיא? excuse me, זאגט רש"י, דווקא ביי די עורב, וואס דו האסט געזאגט ס'איז דא אסאך מינים, דארף מען זאגן צו וועלכע פון די עורב רעדט מען וועגן, מה שאין כן די נץ, יעדער איינער ווייסט וועגן וואס מען רעדט, there was no point in saying זה. מען האט געוואוסט וואס ס'איז, ממילא פרעגט מען נישט וועלכע דאס איז. אמר רב יהודה, החסידה, וואס איז דער פייגעלע החסידה? זו דיה לבנה, די ווייסע דיה. ולמה נקרא שמה חסידה? שעושה חסידות עם חברותיה, ווייל זי טוט חסידות, זי פירט זיך אויף זייער איידל און זי העלפט צו איר חבר'טעס, זי טיילט פון איר עסן וואס זי באקומט טיילט זי אויס מיט די אנדערע. ס'איז די famous ווארט פון די גר"א, דאס איז א famous ווארט פון די גר"א, פרעגט לכאורה, טאמער איז א חסידה א זאך אז זי טיילט, זי הייסט חסידה ווייל זי טיילט עסן פאר יעדע איינער, וואלט זי געדארפט זיין א עוף כשר, סא טוט דאך אזוי פיל חסד, אויף דעם האט משה דא געענטפערט בשם די גר"א, אז ער טוט נאר חסד מיט אירע חבר'טעס, only the people that are in the clan, that are part of the group, that are part of the WhatsApp chat, איך ווייס די אמאליגע BBM group, זיי זענען included. מ'זאגט עס נאך פון די גר"א, איך ווייס נישט, קען זיין ס'איז א רש"י, אבער. נישט קיין ראיה, איך האב עס געהערט בשם די גר"א. על כל פנים, היות דאס איז חברותיה, נאר אירע חבר'טעס נישט די אנדערע. האנפה זו דיה רגזנית, דאס איז די אויפגערעגטע דיה. ולמה נקרא שמה אנפה, וואס האט אנפה מיט כעס? שמנאפת על חברותיה, זי האלט זיך אין איין אויפרעגן אויף אירע חבר'טעס. ווי זעהט מען אז די ווארט ענף האט צוטון מיט כעס? די פסוק זאגט אין ספר דברים, התאנף בי. ס'איז א לשון פון כעס, ער האט זיך אויפגערעגט אז זי פירט זיך אויף מיט אויפגערעגטהייט מיט איר חבר'טעס, ווען ביי משה רבינו איז געזאגט אז די אייבערשטער איז געווען בייז אויף אים, ער האט פירט זיך אויף מיט די חבר'טעס אויפגערעגטערהייט. יעצט האבן מיר דא א חשוב'ע גאסט, א פרישע זיידע, ר' מאיר זעלצער, די אייבערשטער זאל העלפן אז זאל הערן אסאך נחת פון דעם קינד, פון אלע קינדער, געזונטערהייט. אמר רב חנן בר רב חסדא, אמר רב חסדא, אמר רב חנן בריה דרבא, again לאמיר מדייק זיין די נעמען, אמר רב חנן בר רב חסדא, אמר רב חסדא אין נאמען פון זיין טאטע, אמר רב חנן בריה דרבא, רב חסדא האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רב חנן בריה דרבא אמר רב. so מ'וועט שפעטער זען, מ'וועט זען אביסל ווייטער אין די גמרא אז דער רב חנן בריה דרבא איז געווען די שווער פון רב חסדא. so it was a three way, three generations involved over here. רב חנן די אייניקל ביי רב חסדא, די זון פון רב חסדא די איידעם, אין נאמען פון די שווער רב חנן בריה דרבא אמר רב אז עשרה וארבעים עופות טמאין ס'דא 24 טמא'נע סארט פייגלעך. אמר ליה רב חנן בר רב חסדא לרב חסדא דהיכא, ווי ווי exactly פון ווי נעמסטו אז ס'איז 24? ווי זעהסטו אז ס'איז 24? האסטו צוויי lists פון פייגלעך וואס זענען כשר אדער אסור. איינס איז אין ספר ויקרא, פרשת שמיני, און איינס איז אין משנה תורה, ספר דברים אין פרשת ראה. Now, די כלל אין פרשת ראה אין ספר דברים איז, ס'איז basically א חזרה, מ'קען אמאל צולייגן מער information ווי וואס שטייט אין originally אין די אנדערע פרשות פון די תורה. So, which list are you connecting און דו זאגסט אז ס'איז נאר דא 24? either ויקרא, אויב דו רעדסט וועגן די ספר ויקרא, דאס הייסט אין פרשת, אין פרשת שמיני, עשרים הוה, קוקן אויף די list, ס'איז נאר דא 20. either משנה תורה, אויב מ'רעדט וועגן ספר דברים, פרשת ראה, 21 הוה, האסטו נאר 21. So, ווי האסטו, קומסטו צו די list פון 24? וכי תימא דא דכתיבא בויקרא, ולא כתיבא במשנה תורה, שדיא עליה. קען זיין, אין ספר, אין פרשת שמיני שטייט דערמאנט די ווארט דא, אין ספר ראה, ספר ראה, ווערט נישט דערמאנט די ווארט דא. So, ממילא, אכתי, אז צו זאגן, דאס איז אן אנדערע פייגל, you still didn't fill the gap. אכתי עשרין ועשרין הוה, איז נאר 22, אפילו לייגסט דו נאך איינס, still 22, ווי האסטו 24? אמר ליה, רב חסדא געזאגט צו רב חנן בנוי, הכי אמר אבוה דאמך משמיה דרב. אזוי האט דיין זיידע, דיין מאמע'ס טאטע געזאגט, ווער איז דאס? רב חנן בר רבא געזאגט, אז למינה, למינה, צוויי מאל, למינוי ולמינאי, ביי פיר פייגלעך ווערט דערמאנט די אזעלכע סארט ווערטער, האיו למינה, האנפו למינה, עורב למינוי, הנץ למינאי. So each one is adding something וואס שטייט נישט בפירוש אין דער תורה, ממילא 20 plus די 4, האסט א total פון 24. פרעגט די גמרא, really? אי הכי, אויב אזוי, עשרים ושית הוה. טאמער דו לייגסט די 4 on top of the list פון 22, ספר דברים האסטו געהאט 21. האסט נאך די דא וואס ווערט דערמאנט נאר אין ספר ויקרא, נישט אין ספר דברים. אויב אזוי, plus, למינה, למינה, למינו, למינאי, האסט א total פון 26. אמר אביי דא וואס שטייט אין ספר ויקרא, וראה וואס שטייט נאר אין ספר דברים, אחת היא איז די זעלבע. אויף וועלכע שטייט אין וועלכע פרשה, קען מען זאגן based אויף מיין אמעראצישע טעות, איך האב געזאגט א מינוט צוריק, פרשת ראה, אז ראה שטייט די פייגל פון ראה, און אין ספר פרשת שמיני, אין ספר ויקרא שטייט די דא. אבער על כל פנים, די דא און די ראה, די צוויי נעמען פון די פייגלעך, אחת היא איז די זעלבע, קומט אויס, ווי מען האלט יעצט, האבן מיר נאר א total of, האט ער אנגענומען איינס, or total of 25, we're still not at 24. זאגט אביי, קודם לאמיך דיך ווייזן אז די צוויי זענען די זעלבע, אז די דא און די ראה זענען די זעלבע. דאי סלקא דעתך תרתין אינון, טאמער גייסט האלטן אז ס'איז צוויי אנדערע מינים, סמך ג' עמוד בית, מכדי, לאמיר זען. משנה תורה לאוסופי הוא דאתא. די משנה תורה ספר דברים איז א חזרה, ער לייגט צו זאכן וואס זענען נישט געווען אזוי קלאר אין ספר ויקרא. יעצט אויב איז דא און ראה צוויי אנדערע מינים, מאי שנא הכא דכתיב דא, און מאי שנא הכא דכתיב ראה ולא כתיב דא. ווען ספר דברים וואלט געשטאנען ביידע, ספר ויקרא וואלט נישט געשטאנען ביידע, וואלט נישט געווען קיין קשיא. אבער עס זאל נאר שטיין אין ספר ויקרא און נישט שטיין אין ספר דברים, that's a problem, ווייל ס'גייט אויסקומען אז ספר דברים האסטו eliminated איינס וואס איז דערמאנט געווארן אין ספר ויקרא. אלא שמע מינה מוז זיין אז מין ראה ודא אחת היא, די צוויי זענען איינס, אז ווען מ'זאל עס נישט רופן, זאגן אז, oh, איך רוף עס מיט א צווייטע נאמען, so it's not a problem. So דאס קומט אויס, דער דא איז actually יא דערמאנט under the name of ראה אין ספר דברים as well, so האבן מיר נאך 25. פרעגט די גמרא די קשיא וואס ער האט געפרעגט, ואכתי עשרים וחמשין הוה, נאך אלץ נאר 25, דו האסט צו 24. אמר אביי, כשם שראה ודא אחת היא, just like these two are related, ס'איז א דא און א ראה די זעלבע זאך, כך איו ודיו אחת היא זענען אויך די זעלבע. קומט אויס, אין ספר דברים איז נאר דא 20 מינים, אזוי ווי אין ספר ויקרא, plus די פיר, למינה, למינה, למינו, למינאי, is a total of 24, אזוי ווי רב האט געזאגט. זאגט אביי, I'll prove to you אז איו און דיו זענען איינס. דאי סלקא דעתך תרתין אינון, אויב דאס וועלן זאגן אז עס זענען צוויי מינים, אנדערע מינים, מאכט מען. משנה תורה לאוסופי הוא דאתא. די משנה תורה ספר דברים איז א חזרה. מאי שנא הכא דכתיב למינה אאיו, און מאי שנא התם דכתיב למינה אדיו. דאס הייסט אזוי. ספר ויקרא שטייט ווארט למינה און לעבן די ווארט איו. ואת האיו למינה. און ספר דברים שטייט למינה אויף די דיו. דער פסוק זאגט ואת האיו והדיו למינה. So למינה שטייט לעבן די ווארט דיו, נישט איו. מען האט אויסגעלאזט למינה ביי די איו. יעצט ספר דברים וואלט מען געדארפט צולייגן נאך מינים און נישט אראפנעמען. אלא שמע מינה מוז זיין א ראיה, איו ודחס, ודיו, אחת היא, ביידע די זעלבע, און ממילא נישט קיין פראבלעם, אמאל שטייט עס ביי דעם, אמאל שטייט עס ביי דעם, אבער זענען ביידע די זעלבע, די למינה גייט יא ארויף אויף איו, אז אויף דיו as well. יעצט, מ'קען נישט זאגן אז למינה פון דברים גייט סיי אויף איו און סיי אויף דיו, ווייל טאמער יא, פארוואס שטייט למינה בלשון יחיד? ווען ס'וואלט געשטאנען למיניהם, וואלט מען קענען זאגן ס'גייט ארויף אויף ביידע. טאמער שטייט למינה מיינט עס נאר אויף איינס, קען מען נישט זאגן ס'גייט ארויף אויף די אנדערע. פרעגט די גמרא, וכי מאחר שאיו ודיו אחת היא, היות די צוויי זענען די זעלבע, למה ליה למכתב איו ודיו, פארוואס האט די תורה געשריבן ביידע נעמען? Now, Excuse me. בעצם וואלט מען קענען פרעגן די קשיא ביי דא און ראה as well, פארוואס האט די תורה געשריבן ביידע? די תוס' פרעגט כאפט אן איינע פון זיי but די קשיא איז טאקע שווער אויף ביידע. ענטפערט די גמרא כדתניא, אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא. רבי אומר, רבי זאגט, אקרא אני איו, ס'וואלט געווען גענוג צו רופן איו, דיו למה נאמר, פארוואס אויב ס'איז די זעלבע מין פארוואס שטייט דיו separate? כדי שלא תתן פתחון פה לבעל דין לחלוק, א מענטש זאל נישט קענען קומען זאגן, אה, די אנדערע איז ריין, שלא תהא אתה קורא איו, דו גייסט רופן די פייגל איו, והוא קורא דיו, און ער גייט רופן דיו, זאגט, אה, די תורה האט גע'אסר'ט די איו, דאס איז א דיו, ס'איז א אנדערע סארט פייגל, ס'איז נישט קיין פראבלעם. אדער פארקערט, אתה קורא דיו, והוא קורא איו, און ער גייט רופן פארקערט, כך כתוב במשנה תורה, והראה ואת האיו והדיו למינה, מען שרייבט ארויס אלע, ס'זאל נישט זיין קיין וועג פאר א בעל דין זיך צו קענען קריגן, נאר יעדער איינער זאל וויסן די אלע, די גאנצע family איז א טמא'נע פייגל. מיינסט איך דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא און ווען למה נשני פארוואס אין ספר דברים שטייט דארטן ביי די טמא'נע list פון בעלי חיים ס'שטייט נאכאמאל חזרה די גאנצע list שטייט שוין אין ספר ויקרא פארוואס האט מען געדארפט איבערגיין נאכאמאל so בבהמה איז דא צוגעקומען א נייע בהמה וואס מ'האט נישט געוואוסט פריער מפני השסוה דאס איז געווען דער חי וואס האט די צוויי spines לויט ווי די תוס' לערנט מיט צוויי קעפ אפילו so ממילא דאס איז נישט געשטאנען אין ספר ויקרא ובעופות מפני הרעה ווייל די רעה שטייט נישט אין ספר ויקרא שטייט נאר אין ספר דברים. So מאי לאו מדבהמה דהתם לא אוסיפו, עופות נמי לא אוסיפו. אויב ביי די בהמה זאגסטו עס איז דא א נייע מין וואס שטייט נישט אויסגערעכנט אין שמיני, האט מען עס איבערגע'חזר'ט אין דברים, דעמאלס לכאורה די פייגל וואס ער שרייבט דא אנדערש איז אויך אלץ א הוספה, עפעס צוצולייגן, איז משמע לויט די ברייתא אז ראה און דא זענען נישט די זעלבע מין, נאר ראה איז א נייע פייגל וואס מען האט נאכנישט דערמאנט. זאגט די גמרא לא, נישט די צוויי זאכן aren't symmetrical, זענען נישט דווקא גלייך, התם לא אוסיפו ביי די בהמות ברענגט מען צו א נייע מין, הכא לפרושי, דא איז פשוט מפרש צו זיין אז זיי זענען די זעלבע זאך, אז דא און ראה זענען די זעלבע מין. זאגט די גמרא די מימרא פון רב אז ס'איז 24 פליגא דרבי אבהו איז א מחלוקת פון רבי אבהו, דאמר רבי אבהו, רבי אבהו האט געזאגט ראה זו איו, אז ראה, ביז יעצט האט מען גערעדט וועגן איו און דיו זענען די זעלבע, so ראה נעמט יעצט, די רבי אבהו נעמט יעצט די ראה פייגל און connect עס צוזאמען און זאגט יעצט אז ראה איז אויכעט זו איו, ס'איז part פון די איו, so ביז יעצט האט מען גערעדט ראה און דא, איו און דיו זענען צוויי sets, זיי זענען cousins, זיי זענען related. רבי אבהו איז משדך ראה מיט איו. ער דינגט זיך אויף די number, exactly. ער, רבי אבהו דינגט זיך אויף די number, דאס זאגט די גמרא יעצט, אז רבי אבהו דינגט זיך אויף די number מיט רב, די number 24 איז נישט קיין דווקא'דיגע number, ס'איז נישט די ריכטיגע number. יעצט ולמה נקרא שמה ראה, פארוואס האט מען אויך צוגעלייגט אז די איו זאל הייסן ראה, שרואה ביותר, ס'זעט זייער זייער ווייט, וכן הוא אומר אזוי אויך שטייט אין פסוק אויף א ווייטע road וואס איז זייער זייער אפגערוקט, נתיב לא ידעו עיט, אזא ווייטע road אז די עיט פייגל האט עס נישט געקענט, לא שתפתו עין איו און די איו פייגל האט עס אויך נישט געקענט זען, ס'איז געווען אזוי אזוי ווייט. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט אז ער האט נאכגעקוקט אז איך מיין די אדלער קען זען 3 מייל ווייט דאכט זיך מיר, אבער זיי האבן שארפע eagle eye צו זען א שטיקעלע פלייש. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, ווי שטארק איז די eyesight פון די איו, עומדת בבבל ורואה נבילה בארץ ישראל, די פייגל קען זיין אין בבל און קען זען א שטיקעלע נבילה אין ארץ ישראל, וועט אהין פליען און גיין עסן דארטן. Now די מסורת הש"ס דא אויף די זייט, די הגהות אויף די מסורת הש"ס, נישט אין אלע גמרות איז עס דא, ברענגט ער אז די לשון וואס זי איז אין בבל און זי זעט א נבילה אין ארץ ישראל, גוזמא קתני. ס'איז א גוזמא, it's like a little bit exaggerating. אבער ספר דברי תורה פון די מנחת אלעזר, די מונקאטשער רב זכרונו לברכה, שרייבט ער ווייסט נישט ווער האט געשריבן די זאכן אין די גליון אז ס'איז א גוזמא בעלמא. זאגט ער ווי any פלאץ וואס חזל האבן געזאגט א certain זאך, we take it literal, אזוי ווי עס שטייט, ווי לאנג ס'איז נישטא קיין מקור אין חזל, פארקערט. So די פשט אז חזל האבן געשריבן קען זיין אין בבל און זעהן אין ארץ ישראל, מיינט עס take it for face value, דברים כהווייתן אזוי איז עס, און ער וואונדערט זיך זייער שטארק ווער האט דא געשריבן אויף די זייט פארקערט. די חזון, אמאל איז אריינגעקומען א ראש ישיבה צו די חזון איש, און זיי האבן געשמועסט אין לערנען, און מען האט געשמועסט אביסל אין אגדות חזל, האט זיך איינער אנגערופן, יא ס'איז גוטע משלים, ס'איז גוזמאות, it's like exaggerating. Okay, ער האט געענדיגט, האט די חזון איש געהייסן אראפנעמען די וויין פון טיש, ער האט געזאגט ס'איז א שאלה פון יין נסך, איינער וואס איז אפיקורס, גלייבט נישט אין מאמרי חזל, האט א דין פון אפיקורס, מען טאר נישט נוצן די פלייש. די וויין, thank you. כאטש מ'הערט אויס, you know, it's encouraging, was just a test, but we appreciate it. So, we passed. אבער איינער איז אמאל אריין צו די קאלמיעסער רב, רבי בנימין מענדלסאן, ער האט געפרעגט א שאלה טאמער מ'מעג ארבעטן אויף פורים. האט ער געענטפערט מיט א שטארקייט, like, ניין! מיט א כעס. ער איז ארויסגעגאנגען פון די פון די שטוב, זענען די די חולים וואס איז געווען אינדרויסן אריינגעקומען פרעגן, like, what was this excitement? He was known to be א זייער איידעלער מענטש, א א רואיגער מענטש, דער ניין איז געקומען מיט א מורא'דיגע כעס, האט ער מסביר געווען, דער אינגערמאן קען לערנען, און ער ווייסט וואס שטייט אין שלחן ערוך אז דער וואס ארבעט אין פורים אינו רואה סימן ברכה. ער איז מיר געקומען פרעגן טאמער ס'איז literal, if it's for real, אדער נישט. זאגט ער, so די שאלה איז נישט געווען קיין הלכה'דיגע שאלה, ס'איז געווען א אמונת חכמים'דיגע שאלה, א אמונת חכמים'דיגע שאלה דארף מען ענטפערן מיט א שטארקייט, ווייל איינער וואס איז מפקפק בדברי חזל, האבן חזל געזאגט, ווען חזל האבן געזאגט אז אינו רואה סימן ברכה, איינער וואס איז מפקפק אין דעם איז א שאלה סאך מער ווי א הלכה'דיגע שאלה, ממילא איז ארויסגעקומען מיט א שטארקע א שטארקע ניין. יעצט מ'וועט זען באלד וויאזוי זעהן מיר פון רבי אבהו אז ער דינגט זיך אויף די number פון רב. אבער פארדעם זאגט די גמרא, מדרעה היינו איה, אויב די רעה איז די איה פייגל, מכלל דדעה לאו היינו רעה, right? אויב די רעה איז די איה, איז מוז זיין אז די רעה און די דא זענען שוין מער נישט די זעלבע. so האסטו נאר א total פון 23, ווייל די דא, די רעה און איה און דיו זענען אלע איין מין, האסטו נישט קיין 24. If they're all one big cluster האסטו נישט קיין 24. so ס'מוז זיין די דא איז א separate מין, איז מכדי. משנה תורה לאסופי דאתא. די משנה תורה דארף צוצולייגן א number. מער מסביר זיין. מאי שנא הכא דכתיב דא, און מאי שנא התם דלא כתיב דא. פארוואס אין ספר ויקרא שטייט דא, אין ספר דברים שטייט רעה, ס'שטייט נישט דא. ספר דברים דארף מען צולייגן ווייל געדארפט שטיין ביידע, רעה מיט דא, נישט אראפצונעמען איינס. אלא לאו שמע מינה, נאר וואס דען האט מען דא פאר ראיה אז דא ורעה ואיה אחת היא, ממילא פעלט גארנישט פון ספר דברים, נאר ס'שטייט א צווייטע נאמען, די middle name לאמיר עס אנרופן, און ממילא was actually mentioned. זאגט די גמרא, ומדרעה היינו איה, מכלל דדעה לאו היינו איה. אויב רעה איז connected צו איה, מוז זיין אז דעה איז נישט connected צו איה. ס'איז נישט קיין איין מין, פון די אלע פיר זענען נישט איינס, אויב אזוי פעלט דאך איינס פון די 24 list. אבער אויב צוויי מינים, איה זענען איה און דעה, מאי שנא התם דכתיב למינה אאיה, און מאי שנא הכא דלא כתיב למינה אאיה, אלא אדעה. פארוואס אין ספר ויקרא אין פרשת שמיני שטייט ווארט למינה ביי די איה, ואת האיה למינה, אין ספר דברים שטייט למינה אויף דעה, ואת האיה והדעה למינה. ס'איז משמע אז די מ'האט אויסגעלאזט פארשידענע עופות וואס זענען included אין די למינה פון איה, אין ספר דברים וואלט מען געדארפט צולייגן, נישט אראפנעמען. אלא שמע מינה זעהן מיר פון דא אז דא ורעה ודעה אח ואיה אחת היא. לויט רבי אבהו אלע פיר איז איין גרויסע cluster, איין גרויסע סארט מין. ס'איז איין מין, one א scanning code וואלטן אלע געהאט די זעלבע. אפילו ס'איז אנדערע נעמען וואלטן אלע געהאט די זעלבע barcode. Thank you. קומט אויס נאר דא 23 לויט דעם, נישט קיין 24. יא, רבי אבהו דינגט זיך אויף רב, רב וואס זאגט ס'איז 24, און אונז זעהן מיר רבי אבהו האלט ס'איז נאר 23. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, איסי בן יהודה אומר, מאה עופות טמאין יש במזרח. אין מזרח איז דא הונדרעט סארט פייגלעך וואס זענען טמא, וכולן, די אלע הונדרעט, מין איה זענען פון די family פון איה. תנא אבימי בריה דרבי אבהו, שבע מאות מיני דגים, היינט ס'דא 700 טמא'נע סארט פיש. און שמונה מאות מיני חגבים, ס'דא 800 מיני היישעריקן וואס זענען טמא, ולעופות אין מספר, ביי פייגלעך איז נישטא קיין number פאר דעם. Now, און תוס' שרייבט ער, וואס איז א נפקא מינה להלכה מיט די number פון מינים פון טמא, וואס זענען טמא פון פיש צו היישעריקן, ווייל איינער וואס איז בקי אין די גאנצע list, און ער זעט עפעס וואס איז נישט אויף די list, קען ער עס עסן רואיגערהייט. לאמיר זאגן ביי די פיש, אויב ער זעט א פיש וואס איז נישט אויף די 700 list, און ס'האט נישט קיין fins, ס'האט נישט קיין scales, קען ער עס עסן, ווייל מ'גייט אננעמען אז ס'גייט באקומען די scales שפעטער, אדער ס'איז שוין אראפגעפאלן. איינער וואס איז א בקי, א fishologist, קען זאגן, קען זאגן, ער קען זאגן מיט א פעסטקייט אז ער מעג עס עסן, ער קען עס רואיגערהייט עסן. וועט מיר עופות, וויאזוי קענסטו זאגן ס'דא הונדרעט פון די איה אליינס, עשרים וארבעה, אבער ס'איז נאר 24, פארוואס זאגסטו ס'האט נישט קיין number? אלא לעופות טהורים אין מספר פאר די כשר'ע איז נישטא קיין מספר, פאר די טמא'נע איז דא א ליסטע, די תורה רעכנט אויס 24 אדער 23 לויט רבי אבהו, אבער די ריינע פייגלעך איז נישטא קיין לימיט. תניא האבן געלערנט א ברייתא, רבי אומר, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שבהמה טמאה מרובה מן הטהורות. ס'דא מער נישט כשר'ע פייגלעך ווי כשר'ע, ווי כשר'ע, מער נישט כשר'ע בהמות ווי כשר'ע בהמות, לפיכך מנה הכתוב בטהורה האט די תורה געשריבן דווקא די ריינע, because that list איז smaller, אמאל איז דא מענטשן וואס האבן אזויפיל medications, מען שרייבט די medications וואס זיי נעמען נישט. יא, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שהעופות טהורים מרובין על הטמאין, אז די כשר'ע פייגלעך זענען מער ווי די נישט ריינע, לפיכך מנה הכתוב בטמאין האט די תורה געשריבן די קערצערע list. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, what are you trying to say with that? מען שרייבט אלעמאל די קערצערע list, וואס ווילסטו מיך דאך זאגן? כדרב הונא אמר רב, ואמרי לה, אמר רב הונא, אמר רב משום ר' מאיר, אז לעולם ישנה אדם לתלמידו דרך קצרה, ווען א מענטש וויל לערנען, זאל ער אלעמאל נוצן די קערצטע וועג. איך האב א פעטער וואס שרייבט ספרים, האט אים נאכגעזאגט פון א חזקאל פאלגער, מיין טאטע'ס עלטערע ברודער, געשריבן עטליכע ספרים מהרש"א, יד מהרש"א, ס'איז דא א website מהרש"א dot com, זיין goal איז אז די בעל הבית זאל קענען פארשטיין די מהרש"א'ס, ער ברענגט אראפ די גמרא, רש"י, תוספות, און וואס מהרש"א איז שווער געווען, אויף ענגליש, אויף לשון קודש, נישט צו דרוקן, מ'קען עס download ן געזונטערהייט, אבער ער האט עס איבערגעשריבן, האט מען געזאגט, 16 מאל. ס'זאל זיין perfected די קערצטע לשון וואס קען זיין, איבער און איבער און איבער און איבער און איבער, וואס קערצער איז בעסער, אבער די מפרשים זאגן די. איך האב עס געזען אין מיקי יוסף דא, ברענגט ער צו פארוואס זאל שרייבן אלעמאל מיט א shorthand, ווייל אזוי וועט מען עס געדענקען, אזוי ווי אמאליגע צייטן די גמרא איז דאך געווען פון אויסווענדיג basically, מען האט געדענקט, מען האט עס געשריבן בלשון קצרה איז געווען מער א chance מען זאל עס געדענקען, טאמער עס איז longhand זייער שטארק געשריבן וועט מען עס נישט קענען געדענקען. אמר רבי יצחק, עוף טהור נאכל במסורת, א מענטש מעג עסן א פייגל וואס דו ווייסט נישט אויב ס'איז ריין אדער נישט, even though ער איז נישט קיין בקי אין די פייגלעך וואס שטייט אין די תורה, based אויף א מסורה וואס ער האט פון זיינע עלטערן און פון זיינע רעביס אז די פייגל איז טהור, לאמיר זאגן ער געדענקט זיין רבי האט געגעסן די פייגל אויף ראש חודש ניסן, אויב אזוי, די רבי איז געווען א מומחה, מעג ער עס עסן, די רבי האט געוואוסט אז ס'איז כשר, מעגסטו תלמיד עס עסן. אדער טאמער א professional birdologist גייט דיך זאגן אז דאס איז א כשר'ע פייגל, ער איז א בקי, ס'איז נישטא אזא ווארט, אמת, ס'איז נישטא אזא ווארט, איך ווייס, אבער אויב דארפסט נישט טשעקן פאר קיין סימנים, אויב א מומחה האט דיך געזאגט אז ס'איז גוט, איז עס באגלייבט. נאמן הצייד לומר, עוף זה טהור מסר לי רבי, מיין רבי האט מיך געזאגט אז דער פייגל איז כשר און based אויף דעם זאל מען עס מעגן עסן, פארוואס טאקע? ס'איז דא א כלל, עד אחד נאמן באיסורין. מ'רעדט דאך דא וועגן א שאלה פון איסור, מעג איין מענטש זאגן עדות אז א מומחה האט עס געגעסן און ממילא מעג מען זיך פארלאזן אויף דעם? אמר רבי יוחנן, והוא שבקי, ס'דארף זיין אז דער רבי פון די פאנגער איז געווען א בקי סיי בהן אין די פייגלעך און במשמעותיהן, ווייל אמאל איז דא א פייגל וואס איז פון די זעלבע נאמען ס'זעט אויס אנדערש וואלט עס אויך געדארפט זיין אסור, אמאל איז דא א פייגל וואס האט א אנדערע נאמען אבער אויב ס'איז פון די זעלבע family דארף עס זיין אסור, דארף עס אויך זיין אסור, פארדעם האט ער געזאגט אז דער צייד איז באגלייבט אויב זיין רבי איז געווען א איש נאמן, ער איז געווען א בקי. וואו רבי זיידע, ווען דו זאגסט דא דער רבי פון דער צייד, רבו חכם רעדסטו וועגן א רבי וואס איז לערנט מיט אים תורה, או רבו צייד אדער זיין trainer אין זיין פאך. זאגט די גמרא תא שמע דאמר רבי יוחנן והוא שבקי בהן ובמשמורתיהן, דער מענטש דארף זיין אזא מין בקי סיי אין די נעמען סיי אין די פייגלעך. יעצט אי אמרת בשלמא רבו צייד שפיר, אויב מ'רעדט וועגן די trainer, ער איז א בקי אין פייגלעך, ער איז א בקי אין די נעמען, ער וועט אלעס וויסן. אלא אי אמרת רבו חכם, אויב מ'רעדט וועגן א רב וואס לערנט מיט אים תורה, בשלמא שמיה גמר להו, קען זיין די נעמען האט ער זיך אויסגעלערנט, אלא אינהו מי ידע להו, ווייסט ער דען יעדע סארט פייגל? א רב וואס וואוינט אין ארץ ישראל קען דען אלע פייגלעך וואס וואוינען אין אמעריקע? אלא שמע מינה רבו צייד, מ'רעדט וועגן די רבי פון די פאך, דאס הייסט זיין trainer אין זיין פאך, שמע מינה ס'איז טאקע א גוטע ראיה אז די רבי מיינט מען די רבו צייד וואס האט אים אויסגעלערנט די פאך, אבער די רבי דער חכם, דער תורה'דיגער רבי, ער האט נישט זיין באגלייבט אויף דעם, אבער טאמער גייט דער רבי זאגן אז זיין, ער האט מקבל געווען פון זיינע אבות, פון זיינע רביס, אז ס'איז טהור, איז אויך באגלייבט, ווייל איין, ווייל עד אחד איז נאמן באיסורין, אויב זיי זענען געווען מומחים. אויב ער זאגט עדות אז זיין רבי האט עס געגעסן, ער trust זיין רבי צו זיין א מומחה און ער וואלט עס נאר געגעסן אויב ער האט א מסורה, וואלט ער קען מען זיך אויך פארלאזן אויף דעם. די original רבי האט געדארפט וויסן. די פייגל אז דאס איז פונקטליך די זעלבע וואס זיין רבי האט געגעסן. יא. ס'זאל נישט זיין פון די list פון די נישט גוטע. איז וואס? Okay. Okay. משה, משה סעמער ברענגט ארויס א גוטע point. למשל, צוויבל קוגל, איז מענטשן וואס פרייען עס, און ס'דא מענטשן וואס באקן עס. רוב מענטשן באקן עס. so די וואס פרייען עס מעגן עס אריינלייגן די זופ, די וואס באקן עס טאר מען עס נישט אין בישול אחר בישול, אבער יש בישול אחר אפייה. ממילא קען מען נישט זאגן ווייל דו האסט געזען ווי איינער טוט עס, דארף מען וויסן די פרטים, דארף זיין א תלמיד חכם פאר דעם אליינס. so מ'האט דא דערמאנט אין די גמרא וועגן מסורה, so חוץ פון וואס מ'האט געלערנט די סימני טהרה, אויף דעם לייגט צו די גמרא, מ'דארף נישט בודק זיין די סימנים טאמער דו האסט א מסורה. קומט אויס ס'דא צוויי מהלכים וויאזוי מ'קען עסן פייגלעך, אדער דורך טשעקן די סימנים, אדער דורך א מסורה. אבער וואס מ'האט דערמאנט נעכטן פון רשי אז היינטיגע צייטן קען מען עסן נאר דורך מסורה, ווייל ס'נישט ווייל מ'זעט אסאך עופות זענען eventually געווארן טרפות, דורסות, דאס איז א גרויסע חומרא, ווייל ס'קומט אויס אונז עסט מען נאר basically דורך מסורה, סימנים אליינס וואלט נישט געווען גענוג ווייל קען זיין ס'איז געווען א דורס און ס'איז געווארן אסור, קען מען זיך נישט פארלאזן, לאמיר דאנקען ר' מאיר זעלצער די בר שמחה פאר דערמאנט אפצושטעלן די שיעור, שוין געהערט.